Tini narong ni bwskango hai live stream khainai ni ma nukjakha jara tabuk bo jagani nai tong puila sabaigadi puila jara chini jora news no nai tongnai takhok tei bukuk chongno haini hai hor kaham tabuk sujar tei kebo live bo phaiyako naigana puila sabo phai tei jara chini jora news no tabuk sujar tei jara nai support tei tongnai rokno paipilai hambai maro tamni hingke norokni support bai tini chini jora news tini sakjar tei lukurokni support manma bai sabo phaika nai do live o comment kisa rwgadi tei bo jagani nai tongkhe sagadi takhok lam sugono no puila no chini jora news o jara chini takhok bidamol somno jara senior ongkha thumbnail o nukha na saslang live hi brother lam sugo saslangno no hor kaham puila no kok hingke tini o haisi chini takhok khoroksa norok to nukha na thumbnail o chini takhok bidamoni mol som tabuk chini tripura idol season 2 o je audition rok phainani bagwi bini nukhungo belai no chugya bai bo lukurokni bwskango chubasuk ma sankha tamni hinkhe bini nukhungo belai no chugya nok huk kisik misik aswkhe chungbo bini nukhungo thangai bini jeta jwngjal no nugui chungbo bwkhao aswkhe mukti kwlaiya mung sankha tamni hinkhe bini gami o thangna bagwi kunu lama se kwrwi aswkhe kosto khe chwng ma thangkha bini gami o kok hingke abo haisi nadi chwng chini jesukmano yakung yak kaham wngdi gami o tongmungno thangphai khainani sujug subida kwrwi hingkhe chini je chini takhok bidamoni mol som kunu ah jaga samung tangwi chana bo kunu line kwrwi tamoni hinkhe aswk je hakchalma bini gamini parani ni mung tamo brother bini jeta chini takhok bidamoni mol somni gamini mung hingkhe kila RD block bai khopjak aga saimorwa hingjago ba sutubungrai hingkhe jotono sinuna aga saimorwa hingkhe to ayang je chini CM sir Purnochandra ni gami lai thango aswkhe jwngjal bini gami o twi bo kwrwi chwng ah jaga koktwma thungma chwng twi sansima manya aswkhe no gami o twi ni jwngjal tamoni hinkhe je 2000 chini CPM 2000 je ukorogo twi manma chwngno abo samamona tabsujar tei 10 bochor choli tongna twi je kuwa manmani bini gamini parani hor kaham hayung deborma hor kaham no bo lamsugo chini jora news ni live stream o hingkhe kwbangma lukurok chwngno chajaui wngkha tamoni hinkhe chini takhok bidamoni mol somni bagwi yakung yak kaham tei no lukurokno chubasuk sano hwnwi chwngno baksa chajaui wngkha tamoni hinkhe chwngbo amo hairok video tubuna muchungya tamoni hinkhe obo bini bo kaisa jwngjalni bagwi bobo lukurokno makoio tamoni hinkhe kwrwi borok himani bo kisani kokya gwnang himani bo kisani kokya naidi je kwrwi nukhungni borok bwswkhe jwngjal kaipeng official आईगन में पानी नहीं मिला है अच्छा इस गांव में पानी नहीं मिल रहा है ना अच्छा गामी o twi rok kwrwi lamani kunu subida kwrwi chwng jephru koktwma thungna thang ah jora o chwng chini jeta bike tongmani chwng bike point accident wngkha tamoni hinkhe lama hamyani bagwi chwng tei kisani bagwi chwng askha tolao swklai thangkamo bike chalawui thangmang jeta lama hamya ba kasilaui je kwlaiui chwng belai no kosto wngkha bini gami o thangfru tamoni hinkhe aswkhe chini tripura sorok blog subhajit tripura dati video subhajit tripura dati
Starting video. Oke kok kere नायसिगोन नायदि बिनि गामिनि जेता परिस्थिति रक गोबां सोलाय रक दङ आ जागानि रोंसोलोंनाय रक ताबुनि जेता चिनि चराय बोसा बोसा रक बा ताबुक सुजाबतै कलेज पढि तंनाय स्टुडेन्ट रक दङ आरो 6 7 8 जन आहाय बरकनि नायदि गामि ओ बुमा बुफा हनजानाय रक मैखोन आसो बलं बलं मैखोन तानै बिनि गामिनि किला बाजार बा yang साइमरवा बाजार के yang तामनाय मुइदलुं बाजाराव तानि मा फालपायो yang जम्पै रगो फाय मा फालपायो बिनि गामिनि किला बाजाराव yang निहम्बन प्राय 10 15 किलोमिटार हायंगन आसगा हाकसाल आ जागानि तमुंनु बिनि गामिनि हिमै पजा हरै किला बाजार जरा तुबै नाय नायदि बुसुक हाकसाल हासके हाकसाल जों साधारणत किसिसे जों हिमा बायसा हासके जों मालेंखा आदिनो तमुंनो ताबो वातैनि सिजन फायगोनके tui torfuro roke borok bahai lainai belai no jwngjal borokni gamio thangpai khaina bagwi karini to kono obostha kwrwi karini kono obostha kwrwi tar swngjak phiaba jefuru chini मन्त्री हिनजांनाय बा MLA हिनजांनाय रक जेफोर बुटनि जराव अंके थांलायो हुर हुर थांलायो गामि गामि वो जिसो गाबरके हारबाय फांथों पामदै फांथों वातै फांथों थांलायनाय तामनि बागै शीत कायसानि बागै शीत कायसानि बागै आफोरके बरक पामदैबो सायमिया हारबायबो सायमिया थांलायो जतनो for like that ओके ककरै बर' मोननाय आं ताबुक खोमोलंगो दारा नायदि आफोरके चिनि जे कुचुक लेबेले तंगाय रक ओइ दारा kaham da dong kaham no नायदि आफोरके चिनि जे कुचुक लेबेले तंगाय रक borok bolong bo saimia walong bo saimia hain थांनानै जेफोरो गामियो रामपद नरक तो साइमांगना चिनि रामपद जमातिया no je jorao bo गामियो थाङै कक रमानि ताबो सुजातै 5 বছর हंखा 5 বছর 5 বছর mai थांगा phiaba गामिनि lukurokni kok no bo nawi phaimani ताबो सुजातै bini kok kuno आ jagao samung khaijia tamo tui kok saitong chini taku khoroksa bidamoni molsom norok to video nukna bo lukurok no chuba chungma sanka tamni hingkake bini tabuk bwskangni 9 tarigo Tripura Idol season 2 o je audition do फाइनानि बागै bini nukhungo rang khoksapan kwrwi tei chwng thangmani dino bo salpung mai macheya rang puisa kwrwini bagwi nukhungo mairong kwrwi pai masao hwnwi chwngno norok to ar samani nukhna jeta interview o je bo interview rwma jagao norok nukhna chini taku bidamoni molsom bwsake khakamjaka koktwma thungnai rok thangwi je bini nukhungni visit khaimano noi tui tei ah jaga kwbangma thangka news dongor timi tei srang chati tei tithi tong tei hingke thinangni chati rokni tongo borok thangwi belai no uanajaka aswke jwngjal chini Tripura sarok aswke kuna besero tabuk phano tongkha hwnwi uanajaka borok bo hingke naidi amhai gamini borok rok tabuk amhai khumulung thai hai jagao rungsrungwi tongphaio phiaba rungsrungwi tongphaifano bini buma buphasom nog nukhung chukya मैखोन तालि मा phalo laifang tani ma phalo noksi tani ma phalo amhaini bagwi tabuk rungsrwngnai ah jagani sikla sikli rok tabuk haini hai gamio thangwi ma tongkha tamni hingkake rang puisa kwrwini bagwi borokni jeta maso tongmani nok bara matro 1000 taka phiaba 1000 taka phansi borok kwrwini bagwi rimeyani bagwi tini gamio haini hai kipili ma tongyo dara tamo mui bai maisakha ओइ दारा maisakha da maisakha mulai baza oi chabo do hingkake naidi chini gamini jeta chini takuk tei kosong chini bidamoni molsom chong tongmung khumulungo phai tongphaibo aswkano borokni jwngjal tamo black KFC block हामबाय no chini live stream phaima bagwi hingke naidi chini takuk bidamoni molsomni aswkano jwngjal nukhung bwswk kwrwi baksa borok hingke naidi porno
musungui ma poriya baksa borong ka tamo rang puisa gwnang tongphano pordi hingpan chini baksa borong ke porinani bwkha kwrwi nungna chanani khe sida bwkha gwnang tei chini o bahainadi kaham hari molsom karma hari molsom lamsogo karma hari molsom no bo chini live stream o hingke nadi chini kwbangma chini hasuk chini tipra sarok tongkho omo hai porna musungphano ma poriya omo hai tongna musungphano ma tongya jagarok ma tongnadi সাধারণত जों नायदि खोमोलों एरियायाव जारा tongnairok no nuk saimano gonta kaisa current kwrwi hingkhano bom hayanglai haino hurchur wnglaio ah jagao jefuru 50 boshor wngkha tabuk sujraktwi borokni para no khum khalaimani tabuk sujraktwi kunu current ni kunu chati phansi kwrwikhu amhai obosta borokni gamini jwngjal yur darani para borsa ani gami jompui norokno chwng tei haino hai ayang borokni gami digini chwng norokno mangpili phunukgano bwskangni 15 ba 14 tarik o chwng norokno phunuknai dara nwng kaijakda ang kaijakyaku nakadi hingke naidi omhai chini taku khoroksa mol somdo phani wngwi bo khoroksa tripura idol season 2 taklaini puila gala wngko audition rwmani bo tabuk hamhumya hingphano gala round jora phano sogwika chini takuk tamo like rwbaidi je darani live ni naitongnai please dada kilhuna ka video banaya देखो सब्जी ब्लॉग हम आज जो एक बंदा विदामनी मॉल हम उसके लिए हम आज थोड़ा सा टॉपिक लेके आया वो बहुत गरीब का आदमी है उसका घर में कुछ भी नहीं है पैसा नहीं है चावल नहीं है बहुत गरीब आदमी है वो जो अभी 9 तारीख में त्रिपुरा आइडल सीजन 2 ऑडिशन देने के लिए आने के लिए वो मदद चाह रहा है अभी बहुत उसके घर में पैसा नहीं है उसका माँ बाप अच्छा नहीं है बहुत हाल उन लोग का घर में दरा ni beri rok tu da tongsa yur abo hai kok rok no hai live stream rok kisa badade tam hingi kor joto okra tongo chakra tongo rakesh devarma dara norok ni da manu ranjan जोंनि bai bwswk nok rok chalaisa मनोरंजन hingkha to oro jompui ko gara wano ani kami hingkha मनोरंजन ni kami lai thango norok ni bai bwswk chalia khari support all KFC blog acha hingkha nadi chini o takuk bidamoni mall som chwng jefuru bini kami o chwng visit khaina thango jorao bo chwngno saka phungni maimacha dara boroi simi khagwi tini salpungni maimacha hini sao chwngno hingke naidi bwswk uanama singcha o kamini je poristiti rok tamoni hingka khe o kami o matra B.Ed khaijak simi si tong hini sao like rwbaidi jotono hingke naidi chini takuk o bidamoni mall som do phani hingui bo khoroksano audition rwnai kwbangma chini naidi chini borok rok kwbangma rwchaplaio tongthoklaio mosalai phiaba o kamini borok rok je rwchabmung mwsamung rok no kwbangma no tabuk sujaktwi baksa sia rok tongkho tamoni hingka khe borok mwsajaknai ba amhai rok saisingmaya borokni kamio phone chwng hai phone nai tongnabo network kwrwi aswkeno jwngjal borokni kamio kormosing kolai nice okay nice dada kusum surma hingke naidi omhai aswkeno jwngjal chini kwbangma kamini borok rok tabuk chini sadharanto chini naidi chini ang sana nakadi o jaga kisa masa sinai chini naidi tabuk chini CM tongo EM tongo TTID chini bwkhaktwibo kwbangma tipra sarokni area rok thangwi visit khaina nango ba chini kwbangma head uko tongo montri kwbang tongo chini tribal minister
सार बिकास नरक नखना गोबांमा स्कुलाव थाङै भिजिट खायमारक फियाबा गोबांमा नारि चिनि टिप्रा सारक स्कुलाव बा हस्टेलाव गोबांमा थायो न रेकिं रक खायजागै तंमानि नुखना दारा निनि थानि त्रिपुरा निउस चेनेल बुसुक जातै kaham ungna dara tamsaka dara nini thani Tripura news channel besuk jaratui kaham ungna dara mane nini kok bujiliya nini dara nini thani Tripura news channel besuk jaratui kaham ungna dara tai kisa kaham ke sigini nini ang omono buji malia mane jeta tabuk Tripurani je news tongmani besuk jaratui kaham amhai samani dangkha taisa sagari nadi chini dara nini 7K kama bagui condolation okay kokkoroi abo lukurokni support tamni hingka ke lukurok tini suk jaratui support khai angke chwng chini jora news tini suk jaratui 7K bo kaglakhamun hingka ke nadi chwng kwbangma lukurokno amhaike chubasuk khai tongmani baksa chwngno kena angjago tamni hingka ke bini yakung yak kahamni bagui tamni bono like tamni bagui bono chubasuk rok haike khai rokni so tongmungno nadi chwng yakung hamya ba yakung baijak ba bwkha sajak amhai simino chwng chubasuk sanya tongmungno kwbangma jagao chubasuk sanjaknai thaibo tongo besuk jaratui kaham rok khlai man haita dara acha nadi news rok news channel rok jephano khaimano kaham bo khaimano ekdigi kaham bo khaimano ekdigi hamya bo khaimano je news channel ni samung abono positive bo khlaimano negative bo khlaimano news channel ni ukota power ta hingke nadi news channel ni power norok to saimano jeta chini malkhung ambulance bini jeta bini besuk nong dara o tong thik jara amhai press tui tongnai samung khainai aborok same borok bai baksano ek soman hingke nadi chini takhuk bidamoni molsom tabuk sujratui lukurok bono torok torok chubai tong baksa phiyaba baksa chajagya chini takhuk bidamoni molsom lukurok thani amhaike chubasuk sanmani tongmungno ang koinai amhaike comment khainai rokno nogo kwbangma siring siring achoklaiui haino baksa comment swilaio haino baksa comment salaio dara baksa rangrok bai hamyano kaham rok khai mano hingke ba news channel rok tutui sidara abono saitongo ang naidi news channel ni power abono kaham bo khaimano hamya bo khaimano abono news ni jeta kaisa ukota raida kwbangma news rok tongo tamoni hingke je chini abo ang sana thanglia abo buini byapar janjar channel ni byapar janjar news ni byapar heda hingke abo chwng to live stream rogo kok satokya amhai news ni bagui rok poan kalian korea sabujit blog tamo saka hingke nadi kwbangma lukurok amhai rok chwngno amhai chubasuk khaima rok chajaya hingke nadi chini oro ang sayapanma sasinai chini tabuk nadi Tripura hasteo bemar onek kheno kotor wngoi tongo tamoni hingka ke chini jeta kaijak bwrui bai ba kaijak chwla bai bwsaini bwrui bai phonani bwrui kharlaimani ba chwlani bwrui bai bwrui ni uko kharlaimani abo hingke to ek number chini Tripura o choli tongo abo hingka ke nadi bwsuk keno chini tabuk ni jeta chwrai rok haino nailaio haino nailaio haino nailaio video rok no share khailai phiaba amo kaisa ekdum swrungmung hamya dara nwng aswk hachal thangui chini Tripura sachugya rokno thangui nini je chuktui chubani mwtai rok nini nono tei kaham kwrwng khe tonwi teibo chini Tripura sa kwrwi rok no chubai man wngthang
kok kwrwi abo norokni jeto surimung hingke naidi tini fungo khoroksa Chandika Tripura tamo khai tongdoro eko live stream kok khai tongo kisa topic no tei hingke naidi tini fungo kisa khoroksa borok bo ang mung sana thanglia haino sadharanto YouTube khuloknai cherai bo wngya haino sadharanto video nainai cherai bo wngya बहुत यूट्यूबर kotorno bo tamo sakani video o naidi takhuk nung tamoni bagwi lukurokno omhaike aswk sacrifice khlaiwi lukurokni bagwi nung samung tangwi tong o murkho hwnwi tini video khoroksa comment khaikha ang phiaba o comment no hide khairi ka baksa borok chajajaknai hwnwi tamoni hingke bo khoroksa YouTube twinai kwrwng no ang bini comment no nugui belai no bwkha khamkha tamoni hinkhe bo tini ang kwrwi borok rokno chubai tongma nugui bo ani jeta ani bagwi bo ano tini chajakya wngkha tamoni hinkhe bini khao bo chajakya kok kwrwi ang to bono kunu saya hingke naidi chwng kwbangma jora jorao mairok masiya hachal hachal makthango chini o tabuk khumulung ni simi yang gonda sora rogo thangwi chwng gonda sora hingke jotono saimano gonda sora wanasa kami ah jagao kunu gari thangnani kunu bike thangnani kunu cycle thangnani kunu lama swkagwi chwng amhai 100 boshor pointong 100 boshor wngkha o kami khamani amhai kamio pointo chwng thangwi lukurokno chwng chubai phaikha phiaba tini lukurokno chubai phaimani o phona hwnjaknai tini jeto comment khainai bo o video rokno nugyana chini mwnai rasini jomatiya no chwng bengal ukorok o rohorma rok bo tini nugyana chini borok kathalni chini Rihan Debarma no chwng bini nukhung rogo thangwi chubaima rok bo nugyana hingke yang chini tamhnai Monu roko thangwi chubaima rok bo nugyana phiaba ang amhai kok no sana muchungya tini bini comment no nugui ang belai no uanakha tamoni hinkhe khoroksa aswk YouTube twi tongnai kwrwng omhaike comment khaima nugui ang belai no tini dukhu da hinchnai tam hinchnai omhaike comment khaima nungma bai ang belai no uanakha tamoni hinkhe baksa borok naidi nogo tongtotwi haino comment silaio phiaba je jorao o comment ni twiwi khoroksa chwk reaction najago ah jorao khe bujinai kwrwi borok tamo ba chugya borok tamoni bagwi lukurokni thanio chubachukma sana hwnwi gorom tr07 dara nwng je music rimani kisa ano rohordi sabo wngkha gorom Tripura bo music sagari nung WhatsApp o kisa text khairi di bo music hingke naidi chini kwbangma thaio chini borok rok chugyangwi tongo norok nugkha chini khoroksa Tripura jok mwkhango bwthai kwbangma wngwi tongmani bwsak rogo tongmungno nung tini jo kaham borok si chubachuk sankha do ani phan chaya wngkha na bini bagwi ang video tisaimani hingke nung tini o phona jok o je Tripura jok no nung chubadi bono nung chubanani bwkha tongkha chubadi chubadi do 10 taka ni chubala nung bono nini bwkhani mote ang je kisan Tripura ni nogo norok bai baksa thangnai nung wngkha riri WhatsApp o kisa send khai ridi nini iko bo music no hingke naidi chini Tripura jok khoroksa tabuk bwswk danger risk monkey pox manjagwi tong norok nugkha na chini tabuk social media rogo viral wngwi tongmani mwkhang no jeta mwkhango bwthai kwbangma agi bwswk kaham tongmani chini Tripura jok bo mahai thangka naidi bini mwkhango bwthai kwbangma wngwi tabuk ang oboni kainwi Tripura haste ni jara nai tongnai takhuk tei bukuk chong no norok kisa jekunu jaga thangkha kisa husiar tongdi belai no virus kotor phai tongo tabuk jeta monkey pox hwnwi norok nugkha na aswkano abo virus hamya norok kisa husiar khe tongdi je jaga phano thangdi je jaga phano tonglaidi kisa husiar khe tongdi besirbag wngkha khe chini omhai ruk manjaknai rok hingkha khe hostel o tongnai rok manjakugo tamoni hingkha khe khoroksa bai khoroksa tei khoroksa jekunu manui no use khailaimani bagwi ruk sololaio hingkhe naidi ang
आं सानो नायमांके अबो हायसि जेता chini tabuk je chini chirai chini tipra sarok kwbangma gami gami o twijma nungya tei current kwrwi nok kisik misik khe ma tonglaima rok norok nugui no tongo phiaba chwng social media ni bwkhaktwi chwng jesa phano phunukdi chwng jesa phano tisadi phiaba jephuru chini মন্ত্রী রক মকল কলাইয়া নরক তাবো নুখনা kwbangma borok chajakma chini doctor service no chajaklaya ang phiaba bo je bini sak baithang je mansak bo tabuk chini lukurok ni bagwi khlai tongo norok nukha miya jeta kaisa bo thangwi visit khaimani lama lama no bo tini no tamsaka tara tabuk ki kaisa kok tabuk laisa lama o gari ano accident wngkhe news rok nugo do amo kaisa bui sahorwi da norok chwng no phunukna norokni icha khlai da dara tabuk kaisa lamao gari phano accident wngkhe news o nugo do amo kaisa bui sahorwi da norok chwngno phunukna norok ni icha khlai da nadi jekunu kaisa jagao accident wngkha tabuk gari cholit tongmung tongmung accident wngkha ta malkhung jorao jekunu khoroksa ni video khaikha video khainai takhuk tabuk chini social media no rohoka kisa direct hingkha jorao chini social media rok publish khaio ba jagao tongtwtwi kunu kaisa news channel no sahorka hingkha news channel thangwi tis coverage khaio hingkhe to ma phunuknai coverage khaya hingkhai bui tongmung no video tisarok hingkhe video publish ma khaio yang haita kunu jagao phano invite sara kunu news rok thangya invite rwjagui no thango chwng naidi kailabari o maisa no thangha khe chwng kunu nimantron sara chwngto thangnoba nimantron sara chwng thangya hingkhe naidi ang obo kok sanai news rok ni samung wngkha bebak no kaham bo tongnai hamya bo tongnai uansukgui naikha khe news ni samung obono nung jesuk illegal samung khai tongmano news rok direct thangui nung romui mano ba nung illegal samung khai tongmano news rok direct no kunu invite saran no romui mano yom haita news ni samung no obo je hingkhe tei norok bo jagani nai tong kisa comment khaibi di jarak like rok riyak hingkhe like dui nadi tei ang bisi kok saklak hingkhe khwna hingkhe to norok saimano jotono tripura idol season 2 gala round chengjaknai phungni 11 ni simi khwna chengjaknai puila audition 36 jona khe chwng salok khlai rwjaknai gala round 2 din cholinai 8-9 nini thani no buji mano bujina nayo dara ang okay kok kwrwi rakesh devarma angkhe Bisramganj ni nai tongo dara acha Bisramganj ni na angkhe to Bisramganj hingkhe to khwna chini hani bubagara chini bubagara phai sokmaini khwna ah jaga norok saida manmaya hingkhe rakesh hingkhe tabuk chini tripura hasteo bo kwbangma politics ni twi rajnitik thwngnai rok kok banglai tongo tamoni hingkha khe khoroksa bai khoroksa thokelaimani bagwi tamo Mr. Hello kok borok news sorry hello lamsugo tripura idol gala round bufuru kisa sadi khwna puila audition nangnai first time khwna saimaya kuda date saimaya kuda Sukesh Devarma khwna 8 tarik na khwna 8 tariko gala round audition puila chengnai 8-9 gala round hingkhe yang 23 de buburjani hingkhe kongnai theater tini ni news tamo dara tini ni topic hingkhe chini takhuk Vidamoni mall som khumulung degree college swrwngwi tongnai khoroksa kamini bini jwngjal no twi ang kisa kok lam salaimani
chini taku bidamoni mol som tabuk tirpra idol season 2 audition rok phainani bagui bwskangni 9 tarigo audition rok phainani bagui bini nukhungo rang puisa belai no sugyangui tongma bai tini lukurokni thanio bo sak kaham phano chubachuk masanka chubachuk sanmano tui kwbangma lukurok bono chajaklai wngkha tamni hwnkhe bini sak yakung bebang kaham hnwui lukurok chubachuk sanmani bagui bono chajagya wngkha tamni hwnkhe ang nono full support khaio bondo kok kwrwi chini tapuk bidamoni mol som bini jisukmano yakung yak kaham wngdi tamni hwnkhe kamio kuno samung khaisana ba kuno manui khaisanani kuno lama kwrwi bolongni bagui kuno lama kwrwi thangphai khainani bagui lama suk subida kwrwi tongmung no ajakni muikhwn bologni muikhwn 5 ta tanui lujuri phainani hwnkhe yang nini muitulung bazar o sokpaina phano 3 gonta hai lama 3 gonta hai lama o muikhwn 5 ta lujuri tui phaiga hwnkhe koibar ma bathangno abo kuno sima kwrwi hwnkhe kwbangma borok comment khaio kamini muikhwn tanui khumulung bazar o phalpai rok hnwi hwnkhe naidi uansukgui naidi taku khoroksa porinani bagui bwswk mehenat khlaima tongkhana chini kwbangma sikla sakla puilano hambai nwng asuk chwng no super chat dui tongma bagui like dan hambai dara chini tiprasani bagui saktharwi samung khai tongma bagui kok kwrwi hwnkhe naidi chini tapuk bidamoni mol som chwng jefru news coverage khainani bagui bini kamio thangui sogui jefru bini kamini jeta bini kamio chwng yapri ro afuru no chwng no nugui muktui phwrwi khe kapkha chini tapuk bidamoni mol som tamni hwnkha khe aswk khe jwngjal khe bini kamio chwng thangui lama rok no phunukma bagui ang thangkha do ang tabuk kok kwrwi sikla sakla dara dodo hambai nono good night hor kaham jora mankhe kwrwnglai phiyo sikla sakla hwnkhe naidi kamio chwng kwbangma news thangkha phiyaba bo borokni kamini borok rok chwngbai kok sana nailiya tamni hwnkha khe borokni kamio kwbangma rajnitik thwngnai rok thangui kok rwmani no tui borok chwngbai kok sana soiliya bwkha dujakha tamni hwnkha khe borok no boot dui tongphano suk subidar maya ni bagui borok chwngbai baksa kwbangma lukurok kok sanani nailiya kok sapan kok sai lab kwrwi hinui kwbangma lukurok chwngbai kok sanani soiliya tamni hwnkha khe chini tapuk khoroksa bidamoni mol som belai nukhung kwrwi ni bwsa buma bufa bo chukjagya hwnkhe bo tabuk khumulung degree college o rwngsurungui tongo good night dara good night hwnkha khe bai khe ni tapuk bidamoni mol som khumulungo degree college o tabuk third sem o pori tongmani sao hwnkhe bo bwswk jwngjal khe porima tongphaikha jagao kwbangma lukurok hwnkhe porno musung phano ma poriya phiyaba baksa hwnkha khe pordi himphano poriya tongo chini tabukni cherai rok tongmung norok tapuk bidamoni mol som no online ti chubana rok musung khangkhe QR code scan tamo nini village biang bondo ani kami hwnkhe jompui jola tapuk bidamoni mol som bo naidi khoroksa bui hai kuno nwngui chai tongnai borok bo wngya bebangno bini feed pori thano bo feed tongthano bo feed phiyaba bini rang puisa kwrwi ni bagui tini belai kosto manui bo ma tongjak tamni hwnkha khe bini buma bufa bo bui hai tangui chari manai wngya bebangno bwrchuk bura wngui thangkha hwnkhe bwswk kosto wngui bo hai tini sikjak pori ma tongphaikha khumulung thai hai phaiui belai no uanama singcha chini tiprasa tapukni bagui hwnkhe naisingui naikha khe chwng kamini je lama rok norok nugya khungkhe video thangui naimano lama rok belai no jwngjal 10 bochor kai thangkha jeta cpm ni amal o tui manmani tui rok tabuk motor rok nosto tongjak jaga no nini
yongla handi emporo handi be bangna tui tongpayo bisingono aro nini borok tui khogui manwnglaijak jago hingke chwng jisuk pano haike chwng chini tipar sorok kwbangma sai tonglai chini tipar sorok develop wngkha hinui phiaba naisingui naikha hingke chini tipara hachugo tongnai rok belai no jwngjal chwng tabuk naidi saধারণত chwng chini khumulung area ba chini town area rogo 1-2 ghonta current kwrui baisi chwng bwswk jwngjal tui ni bagui rok hingke naidi borok bwswk kosto khama tongkhana hasam kusuk onek hasam kusuk tolao thangui kasla tui kotorma khoklaio khakchang deborma hello friend lamsao khakchang bo jagani naitong sagari naro comment sidi ang naroni comment tabuk porinai takarjalani acha takarjalani na hingke maida chakha maisakha hingke naidi chini tamsaka tamo mui bai saka friend mulai baja hingke naidi chini o takhuk bidamoni mall somni bagui jara chubana muchungnai rok hingke norok gpay number naimano gpay number wngkha 8837430073 ang haino hai repeat khainai 8837430073 nung biyangni tamasa ang wngkha jongbujolani naidi o chini takhuk bidamoni mall somna jara chubana muchungnai rok gpay number naimano gpay number wngkha 8837430073 ah jaga norok chubai mano norokni je chuksa naidi o takhuk bidamoni mall som bo omhai imang nukmani bo tongmungno tipra idol final tigi thangka hingke jeta 2 lakh rang manma bai ba scooty manma bai kami o cholinani bagui kamini joto borok cholinani bagui malkhung kaisa second hand ban painai hinui chwngno sao borokni kamini bagui belai no jwngjalni bagui hinui bwswk imang kotor naidi auda nangmani kok saka hingke naidi o takhuk bidamoni mall som asukani imang nugo phiaba borokni bagui kebo omhai rokni bagui hingke gana o bachunai kwrui chini tipra sani montri hinjaknai rok kwbangma ang nukha chini tipra sarokni montri rokno khakchangma deborma belai uansukma kaham kok kwrui hingke naidi kwbangma chini tipra sani montri rokno nukha jeta chini kisa town hai jaga rogo haino thangui visit khailema rok ba nini haino gana gini rogo kisa lama rok nailema rok khe ang nukha phiaba hasuk kami o thangui himui akhowui khe ang wasipani visit rok khaima nukyaku tabukse jora tei ani ang live bang nukyaku kwbangma naidi chini takhuk mongorai songni kami rogo thangui kebo phano visit rok khainai kwrui kebo phano thangnai kwrui kebo phano sanai kwrui ang bini nukhungo 2 bar thangka takhuk mongorai ni nukhungo 2 bar thangui chubai phaikha phiaba tabukse jora tei kuno mla hinjaknai montri hinjaknai khoroksa phano thangya chini takhuk pohor khoroksa thangka tei chini social media tui tongnai chini belai uansukma kaham chini chini khoroksa tamsingkamo hello subiji hello indolam sugo hello gana di belai wana masing chawma kami rogo belai chini tipra saro sugya hingke tai tamo sanai jisukpano phunuk di phiaba boroni khunjurok kaniya tamoni hingke tabuk hingke to achuk khamklai mankha tabuk tei kuno janjar wanana kwrui janjar rang tongo janjar puisa tongo tamokhe rang puisa tui tongman abo simi tabukhe borokni dada आसमान को मैसेज करने दो प्रोग्राम वीडियो ऑनलाइन
क्या क्या बोला? दोबारा बोलिए। हाँ, दरा आसमान को मैसेज करने दो, प्रोग्राम वीडियो ऑनलाइन। त्रिपुरा आइडल सीजन 2 विनर आं। हेलो, छाद लामसगो त्रिपुरा आइडल सीजन 2 विनर आं no chini jora ni so lamsogo tei bo jagni nai tong kisa sagadi tong no nini sini mung rogui manka to tei bu kaham win okay ani kokri winner ke nini kuno sungmung rodo tong sagadi Tripura Idol season 2 winner ang ge jara chini o tabuk bwskangi salni 8 tarigo 36 jona rwchabnai totally 74 jona tongo a jakani bisingo 20 jona no tabuk narwkjaknai a 20 jona o sabo bwskangni theater rao soginai sabo bwskangni final o soginai norok comment khaidi tongmung saimankha hingke chwng to norokno khwnani simi chwng norokno pura payasak norokno chwng update dui tongnai sabo dara nung bai bahai khe kwrwngnai jora news bai bo kwrwngna nango kok kwrwi chwngbai kwrwngna muchungkhe chini kokdung number chwng sawano chini kokdung number wngkha 69099 9966796 69099666796 chini kokdung number channel ni sakao rijak tongmano norok ah jaga thangui phano collection khainari chini jeta kokdung number no hingke tei kaisa tabuk naidi chini kwbangma kami o phiaba baksa kami ni borok no hingke jeta samung no kolaya saktharlaya tamoni hingke tabuk WNGC hinui norok saimankha na kami o norok lama rogo tar swngjak nukha o WNGC rok chini kami o habui kwbangma thai rogo thangui baksa muikhwtwng rok khoklaiui tongma nukha chini je tar swngnai rok hambai dara kokrai chini tar swngnai o WNGC ni je kormachari rok muikhwtwng khokma rok buini gaireng sokchokma rok chwng nukha tini omhai rok no tui WNGC rok no tui tipar kami o mang tamoni bagui chini WNGC rok ha belai no uanama singcha tamoni bagui general area o hingke borokni je WNGC khainai rok tamoni bagui samung khlaiya naisingui naikhankhe belai no uanama singcha aboni ukulogo sabni yak tongna norok no sadi dakhuk tei bukhuk chong hingke omhaike no tiparsa area o mangno tamoni bagui WNGC khainai rok boom naituk khori naituknani hinui gas naituknani hinui tar swnglai boom phaterlaio ha rubber rok buini rubber bagan rogo boom phatero rubber rok nosto tongo buini gaireng rok soksalaio norok tini nukha na kaisa WNGC ni tui kok banglaimani jompuijola ni lumkam kami o soigoria kami o hinui ang sei kok kwrwi hingke naidi belai no omhai uanama singcha mangpili tamoni hingkha chini tiparasa jeta ADC ni je chini tiparasa ADC ni area o simi tamoni bagui omhaike WNGC rok no habri khana belai no oboni ukulogo swngmung kotorma tongo chini tiparsa rok ni uansukhi naikhankhe chwng chini Tripura haste ni je chini chief minister Dr. Manik Saha tamoni bagui Tripura sarok ni area o simi habri kana belai no swngmung kotorma achaijak tabuk naidi chwng saimankha o je soigoria kamini borok rok jompuijola ni SDM ni thani o kaisa memorandum rwkha o memorandum no accept khaina rwkha chini jompuijola ni SDM phiaba tini haini hai o kami o WNGC rok no habnani bagui rohormani norok nukha road block khaiui tongma rok phiaba o WNGC khainai rok haini hai kiphilima thangkha tamoni hingkha borok ni jeta
एकता tongwi lama अवरोध khai tongmani bagwi haino hai kifilma thangka ah jaga kwbangma officer thangka CM thangka nini BDO thangka OC thangka phiaba borokno norimaya kamini borokrokno norimaya ni bagwi haino hai borok kifilma thangka omo hai nongno nango kamini borokrok ekota tongkhangkhe bebangno khai mano ekota kwrwi hingkha khe chwng borok bai swklukjaknai phiaba aboni ukologo kwbangma weni sirokni ukologo rang chai tongnai rokbo tongo norok bo jagani nai tong sabaidi nangmani kok saka nangmani kok no abo chwng kami kami o habrwna swnangya weni sirokno tamoni hingka khe chwng naidi chini tipra area o norok thokmanaibo ang jompui jorani oke kok kwrwi thokmanai jekunu manaibo chini tipra sarokno je o ha malik no jefuru manai afuru tamo rwi rwnai nono rang simi rwi rwnai ah jagani joto kisu sompoti hingkhe borokni no wngwi thangnai aboni yagulo tamongnai chwng bini borokni thani no chwng dam khe ma paio norok tini gas nukhono yang gabati o gas khoni iko manmani ah jaga naidi tabuk kotorma kotorma area jaga dokol khaijaka tini ah jagani gas no chwng tini dam khe paima tongo tai bisi kok sana naingla khe ang tamoni hingkhe chini takhok bidamoni ni bagwi kisisa ang explain khaini hinui live stream khaimani tongmung no norok chubaনো muchung khangkhe gpay number norok naimano video o thangwi ba yang tikhono ang saimano si block si bilunia district oke bilunia district na khuka tripura hai khuka tripura hai lamsogo bo jagani nai tong sagari khuka kwbangma borok ano khe songo tamoni hingka khe nwng reporter da nakaiba youtuber hinui songo ang phiaba norokno sadi reporter da nakaiba youtuber hinui uansuk chwng no ang to bebangno ang gosio norok je chwngno samani chwng bebangno gosio norok chwngno morji news channel ni uansukri morji chwngno youtuber ni uansukri chwng chini samungno chwng khai ong tongo phiaba ulta pulta haino comment rok takhai lijadi chwng tongmungno o comment ni twi chwng action nakhangkhe norokni bagwi chwng action nai mano phiaba amo hai haino comment rok comment sitra rok takhailidi tini khoroksa chwrai swrungui tongnai no comment belai no what hamya comment khaikha Bangladesh oke Bangladesh na kok kwrwi puila nono khulummo tamoni hingka khe Bangladesh hao tongo tei chwngno tini swkjar twi nai tongmani bagwi khuka tripura I am Bilunia district do Bilunia district oke Bangladesh Khagrasori akoi kok kwrwi Khagrasori ni na hingkhe nini kunu kok swngmung rok do tong sagari do Bangladesh ni nai tongmaba jehetu khuka tripura puila no nungno puila Bangladesh ni wngwi chini video no nainai khuka tripura nono belai no hambai tamoni hingka khe nwng aswk hachal ni tongwi kubun thaini kubun hakni nai tongma bagwi nono puila no chini jora news ni bwkhak twi paipli hambai maro tini belai no kha khamu tamoni hingka khe chini tipra rok kwbangma norok nukhono uskango kaisa news gunda ni damriya hinui kubun dophani borok rok bai hanang pinang khaijakma rok bazar kani kwcharogo bai kheno chini kwbangma tabuk chini cherai rok chugya chini bwrwi khoroksa songchar khajak bini mwkhango jeta monkey pox wngwi tongmani norok nukhono belai no uanama singjakma hai chini tipra rokni sagomang klai ba chini tipra sarong sagomang klaio ruk hamya rok naidi kubun dophani borok rokni hingkhe bebangno suk subidar mano chwng kwbangma borok naidi chwng blood donation rok khailaiyo
फियाबा ब्लाड डनेसन खालामनानै बेलायनो हामिया जेफोर जों हास्पातालाव जों जेफोर नांगौ आफोराव चिनि टिपर सानि बागै इनका ब्लाड गोरै ब्लाड उगवा गोरै ब्लाड amहाय मानथगिया amहाय mangungo इनके तमुंनो गुबुन दफानि बरफ रंनि बागै इनके जेकुनु ब्लाड अंदि एवेलेबल ब्लाड बेंक गोरै चिनि बागै इनके जिसोपान तंथं चिनि टिपर सानि बागै इनके ब्लाड बेंक ब्लाड मानथगिया नाइदि बरफ गुबुन बरफनि बागै इनके बेबां एवेलेबल इनके नाइदि चिनि ताबुक जीबी हिनजानाय हिंदी हापानि हिनजानाय हिंदी जेकुनु हास्पातालाव नरक काइसा फिल्म नुखना गाबरी बेक होनै सेम आ जागने हाय चिनि ताबुक गभर्नमेंट नि जेता हास्पातालाव तिनि याबा खाना खने याबा सनि होनैमां नायमां नायनै ऑपरेशन खायनै खायनै हिमां चिन बरक रक न थंगै तनो ताम हिंगा के रांचानानि बागै दादा बिलोनिया डिस्ट्रिक्ट गभर्नमेंट फाइनल बिलोनिया डिस्ट्रिक्ट पीयू ऑलसन को गंजी कायन लक्ष्मी देवर्मा ताखुक न बेला बेला हामबाय ओके हामबाय कलिना लक्ष्मी देवर्मा ननो बो हामबाय चिनि जरा न्यूज बाय तिनि सजारतै करंनि तंनो बागै तामसाका दारा नोंखे बर' न उखा आं जम्पुजला त्रिपुरानि जम्पुजला हनै नों सायदामान सायमिया चिनि डिस्ट्रिक्ट गंगे सिपेजला डिस्ट्रिक्ट बिलुनिया हामबाय बेलानो हामबाय ककरे हामबाय तै नों ब जागनि नाय तंग सागरि कल्याण लक्ष्मी देवर्मा के नायसिगि नायखांगे चिनि तिप्रा हास्टेनि जेता दाबु गोबां मा हास्पातालाव रां चालायनायनि बागै सिमिनो चिनि रुगिरावनो पेशेन्टआवनो एडमिशन खायतन माहायके नुगु आं थांनाय साल गिसा सिगांनो खना चिनि खरकसा खुवाइनि सुशील देवर्मा हनै हाय तिप्रा अफिसियल हाय लामसगो ननबो गंके चिनि ताखुक सुशील देवर्मा प्राय आगस्ट मास निसिमी नायमां 2 मास हायगाय थांका तिनि खना हनिमां ऑपरेशन खायनानि बागै कग्रमानि फियाबा ताबुक सजरातै कुन ऑपरेशन चलिया तामसाको कतिप्रदारा नंखे बियांनि अंका आं त्रिपुरानि तै आनि डिस्ट्रिक्ट गंके सिबायजला आनि गामि गंके जम्पुइजला के नरक तमुंनो खना त्रिपुरा आइडलनि आपडेट नायनो मुसुं गंके चिनि जरा न्यूज बाय करंगै तंदे जों नरक न जत गिसे जों खनानि आपडेट जों पुरान रै तंगानो साबो पुइला साबो थिएटारावनो सगैका बा साबो बिसि खरां काहामबाय रजाबखा जों नरक न बेबां आपडेट दै तंनो जों खना गे नरक तमुंनो ताबुक सुजरातै चिनि जरा न्यूज न सब्सक्राइब खायने कंगे सब्सक्राइब खायना लायदि बसकांनि जेता आपडेट रंनो जों नरक फुनुना बागै गे तमुनो नाय खांगे चिनि बर रक सोंमुं अबनो त्रिपुरा हास्टेव चिनि जे त्रिपुरा सा हंजानाय दफा हंजानाय रक गोबां मा हासो तंनाय रक नि गंके गोबां मानो जोंजाल फियाबा चिनि सहर तंनाय रक नि गंके जिसेपानो सुख सुबिदा मानदि मान फानो मानिया सोखाय नादि आसो खासा खासा तंनाय रक nok kaisepano kaham kwrwi tongjaknai kaisepano kaham kwrwi ba chajaknai kunu suk subidar kwrwi borokni amai thai rogo irrigation or robot nungkhun dukan dara nung deborma आं देवरमाया नाकदि आं कल इसी दो देवरमाया दारानिनि पारा बर आनि गामि के जम्पुइजला बार बार साइ दङ जों जेफोर सुगिया जरावबो जों तिप्रासांगै 1 टाका सुबा खांगोन जों 10 जना सुबा खांगोन 10 टाका सुबा जागै दङ जों माइकन तामसाङा इन्डिया नाकि बांलादेश आं इन्डियानि
India ni chini North East ni gangke जों Tripura atang teibo samung kham khaidi phunukdi please au sagor kolai kokrei जों to kahamno khai chong phiaba lukurok जों jisukpan kaham khaidi जोंno lukurok chajagi angoi tongo tamni hingkake जों Tripura sani bagoi जों phunukmani bagoi chini ukulogo kwbangmano lukurok chajagya tamni hingkake tabuk chini Tripura haste ni norok no saimana chini jeta মন্ত্রী হিনজাংনাই rokni bagui chwng against o kok satoi wngwi tongo tamoni hingkake borokni sabutarni bagui chwng buku kholopjakma haingma tongo tamoni hingke chwng sana muchung phano satoi wngwi tongo lukurok chwngno chajakya borokni bagui against o sama haingjago phiaba chwng obono ang to kebono kiriya ang dara nwng tabuk aswkno tongnani muchungo dara ang tabuk aswkno tongnani muchungo khuka Tripura nini tamo dara ang tabuk aswkno tongna muchungo angni taisa document sagari mane tamo saka abo norokno chwng kaisa taidino chwng jora mankha hingke chwng norokno phunukgano weni sini beparwi jongpui jilani jeta ground report chwng nainai jeta tabuk soigoria ba nini yang soigoria ponchayat jeta kamio wenji rok thangmani aboni ukulogo saboni yak tong chwng bebang norokno proof evidence twlangwi chwng norokno monthly thumwi phunukna hinui chwng uansukgwi tongo phiaba chwng tini a kamini lukurok chwng kok salai naikha borok chwngno sahorna hinui saro chwng naidi Tripura area o chwng wendi sirokno habormani angkhe belai no chajakya tamoni hingkhe ang koroksa koktwma thumnai wngwi ang amhairokno chajakya tamoni hingkhe chini Tripura sani belai no sompoti khoti wngwo thangnai 2024 o jeta dara nwng nogo de ang nogya obo hingkhe khumulungo reno like rwkha kok kwrwi abikoloi gwnadi chini Tripura rokni je 2024 o weni sini bwkhakwi bum faterewi nok huk kagwi thangkha phiaba a nok huk kaknai rok tini gwdaltwi sorkarni kunu chubasuk manya matro 500 taka sorkarni rang mano hinui sama bai belai no khwnawi khakamkha tamoni hingkhe 500 taka bai se tini aswkeno use mista oi dara nono ang khumulung Tripura idol o nukha okay kokkwrwi nukkhana chwng to o jagani update dwi tongo ba norok chwngno nukkhana nwng bo jagani naitong sagari naithokmani nwng kokkwrwi naithokhe da nini news ang daily no naio kokkwrwi abikoloi hambai India go phaini muchungko kokkwrwi nini koda tong passbook da passbook tong hingkhe to India o phaimano kokkwrwi thangwi berai phaidi kunu kokkwrwi nwng tongmungno phaina muchungkha hingkhe ang nono India o phaikha hingkhe nono lamsogano Tripura o phaidi berai phaidi tongmungno nwng beraina muchungkha hingkhe ang bai tongwi bo berai mano ani bara o tongwi nono berai rwano ang de Bisramganj kokkwrwi Bisramganj na nwng audition da rwpai o jaga sagari titi khana koitao phainai nwng acha puila nono o hambai tamoni hingkhe nwng hai koktwma thumnai wngwi khoroksa omhaio live stream o phaima bagwi hingkhe khwnao hingkhe to bo jaga thangnai sagari chini hani bukbagra phaitana da thanglainai nakheba chini Tripura idol season 2 golarao audition da ma jaga da thanglainai sagari nwng no audition ni logi o phaimani acha nono to ang sini mai wngkha Susmita tam sakabo 0722510510
पतन पीस्टर में पब्लिक नगलन कंटिन्यू oke oke audition kokore audition ka to 11 simi solinai nung o jaga phaisok baidi khumulungo phaisok baidi 10 rogono chung ek soman ken thanglayano a jaga o dara ang telamurani kokore kailan lakshmi devarma telamurani na hambai hambai ka audition no acha susmita tamo buridang kha chaladang kha no sini manliya dara notice by Agartala besek kilometer tamabo not tam sakabo dara notice by Agartala besek kilometer ang tabuk Agartala जों तो ताबुक चीनी राजधानी के तो आगरतला दो के जों तंमानी के तो ताबुक खुमुलुं खोना 37 जरा अंगनाय ना खोना 37 जरा अंगनाय 37 जना बिनाय मानिक मल सम बिदिया मानिक मल सम पयला हामबाय न बिदिया मानिक मल सम निनि बागैनो ताबुक टपिक ती किसे कगलाम सालाय तंमानी चिनि ताखुक बिदा मनि मल सम चिनि लाइव स्ट्रीम फाइसो पाइखा नरक बिनि बागै तामु कक्कसार मुसुं नरक लाइव स्ट्रीम बखाखै कक्कसार मानो कोकाति प्रदारा हामबाय norok chini takuk bidamoni mol somno norok tam kok kusano musung ba tam norok message sirna musung kisa kereng laigadi bo bai belai belai na hambai chini bidamoni mol somno nung khorsa mol somdo phani ngai tini sija geo hago audience bui lukuni buskango je nini mansang nini talent tongmano nung phunugui tongmani bagai kukatibra ang live ni alkaka alukha ako kokore kukatibra kaham tongdi nono bo kubun haste ni tongtoi phano chini tipra जों tipra sabai tipra sangai nai tongmani bagai nono bo hambai bangladesh ni tui nai tongma bagai nono bo paifli hambai tei jara chini india ni nai tongnai takuk tai bukuk chang no bono tamu message rena musung chini kukatirupra ni bagai belai belai hambai nono bo kokore bidamoni mol som nung nini 9 tariko na bidamoni 9 tariko nung fainani jorao chungbai kisa jeo jago sokon nung malai di kwbangma lukurok nini bagai je chukmani nono chuba hor laikya ke naigena bwskangni salo bwsukjak lukurok chubano tipra idol rochapnai takhuk khoroksano nini channel ni bisingtwi nugui ang belai no khairokha chini takhuk bidamoni oko tabuk o live stream tongo nung tam kok kusarno musung bono kok kusari mano bo khorsa kwrwi borok nukhungni bwsa belai no borokni nukhungo rang puisa chugya tamni hingkake rang o jaga tao bo phainani bagui audition phaina bagui rang puisa chugyani bagui no bo lukuni bwskango saphang kaham pano bo tini chubasuk masanka tamni hingkake bini nukhungo rang puisa kwrwi bini maphang janai belai no chugyani bagui ang nono siniwo so korno singkolai ang nono siniwo boroni wngkha sagari norok bo jaga nai tong sabai gadi acha bidamoni mol som bahai tong sagari जों तो निनि गामियाव थाङै आसोक लामानि जों जालकनो जों लुखुरावनो फुनुका आसोकन जों जालनिनि गामिनि लामारक बोसोर कय बसर हंगमनि गामि खामानि 50 बसरनि उपर दंगमो kaham no tongo acha kok korai
kaham ke rasa mungrono preparation khai phaji tamni gangke bwskangni jeta gala rawon no tikiwi thita rawon no sogoi ni bagwi chungbo chini jorani sabano khaktwi chungbo diayo 50 above okay kokori 50 above na 50 above ta eta hingke jara tabukbo chini bidamoni mall samno chubana musungwi tongnai rok chubai mano Google Pay number wngkha 8837430073 a jaga narok je chukmani chini taku bidamoni mall samno narok chuba hori mano chung adino lukurok chubamani chung chini taku bidamoni mall samno chung rwi rwnai je audition rwna phaimani dino hingke chung tiprasa bai tiprasa joni kisa kisa chuba khangano chung kisala helengo je chugya jorao chung chuklaio hingke je chung bini nukhungo chung koktwma thungna thangmani dino chini yago bo belai no rang puisa crisis wngma bai chung bono kabui manliya tamni hingke chini yaphabo belai rang puisa shortni bagwi yang koktwma thungna thangka ke thogrok dana nangmani bagwi belai no rang puisa crisis ni bagwi chung bono rang khoksapan kabui manliya chini taku bidamoni mall somno acha bidamoni mall somno tabo kamio da hingke kebo kwri khana bidamoni nung live streaming to tongkho bini kamio net ni problem ni bagwi bo belai no kwrwng to ano hello dara lam sogono bo ano bo jaga ni nai tong sagadi tini phaika nung khumui no sokpaika na hingke nung bai khana pungo malai laisio no bidamoni mall sombai kisa norok no khana video tubui ang bini jeta mang yapai rok no yapar rok no takhuk bidamoni kaitorni langmao mol brum brum hamari ri tong thung kokrwi angbo suribo chini taku bidamoni mall somni bagwi ang de salbrumni sabrumni na hambai hambai no bo sabrumni nai tongma bagwi bidamoni mall som da doyal bai na phai kha da doyal bai na phai kha acha doyal mall som thangwi naikha no tini belai no hambai chini taku doyal no bo aswk khakchala thangwi naima bagwi nono pai nono phaijak na phaijaka acha acha chini taku doyal mall somno belai no hambai chugya jorao tini amai bai malkhung bai thangwi nono je bini chuksa naimani bagwi chini taku doyal no hambai phiaba lukurok no chubamani chini thani o rang kisa tongo chung nono rwi rwano hello khakutwprani nono bo hello dosadi hingka hingke chini taku bidamoni mall som bagwi ko explain khailai tongmani phiaba bo tini oro paisa paita po chini taku khoroksa thangwi naikha hinui sao hingke ei norok tamo sana muchung sabaikari acha taku bidamoni mall som nini chuchu hunjaknai hello dara nini nok bo jaga na ani nok khai kales ani coming hingke jompui jola do taku bidamoni ni khorang belai kheno khanatok sugo ang okay kol kwrwi khanatok bini khorang chini service ni khorang bai kisa sem wnglaio chung bono rwchabwui naikha ah jaga music bai phiaba ang music bai rwchabmano ang o jaga youtube o sarokliya tamni hingkake abno khwnawi lukurok bwskangni salo audition rwphuru baksa chaje yaknai hinui rwchabmung no rwchaphai hinui chaje yaknai hinui ang public khailiya nakha ang
je bwskangni 9 tarigo audition rwmani poreo ang norokno phunugui rwano. Acha jeta tabuk live stream nai tongnai takuk chong bukuk chong norokno sadi kwrwi borokrokno jisung mansa subamani chwdasa chaya norokno salaidi comment khailaidi hingkhe kwbangma borokrok chwng chubamano baksa chajaui wngjaklaio noroklai tamoni uansuk jora nai tongnai takuk tei bukung norok sadi tongmungno chajakya wngkha hingkhe ang o chini jora news ni channel o ang bui kharlaimani rok bui drugs chamarok amo hai video rok tui phaiyano norok amo hai video rokno swrwngmung video no naina muchungya wngkha hingkhe naidi chwng tabuk tripura idol season 2 ni update rwwi tongmani tui baksa chajaia rok wngkho jeta swrwngmung kaham wngkha hingkhe chini borokrok chajaklaiya jeta swrwngmung hamyana hingkhe asukano nailaio asukano support khailaio dara tinini de bahai tongkha sagradi tinini din to hano wiko tamhnai tukta kheno katilaikha tamni hingkha khe tini belai no hard work ma khaikha kaisa jagao samung ma khaimani tamsaka kailani lakshmi deva Vidya no belai hambai mario kokrwi nai chwng asuk tiprasa chwng 19 dopha tongnani bisingo chwng molsom tongo kaipeng tongo halam tongo kuki tongo koloi tongo deorma tongo riyang tongo murasing tongo tini abhaini bisingo kwbangma o jaga audition rok phaikha kubun bebak borsongni borokno phiaba tini chini molsomni wngwi tini Vidyamani molsom khoroksa audition rok phaikha bo khoroksa rok phainani bisingo khoroksa no candidate mankha galarao ni bagwi tabuk galarao no bo bahai bwskangni salo thejarao no sogui mano maya abo to bini beparwi bo performance kaham khe bo sogui nai bo performance kaham hamya khaikha hwnkhe to sogui kwlak khaya abo to judge rok nainai kwrwi borokno chubamani abo belai no kaham no angkhe chajago kokrwi like look out ni kila sika brother okay vishal blog yt bo jaga nai tong sagri hingkhe nadi chini borokrok chwng jeta chugerano chwng jeta chugerokno chubamani hingkha baksa borok chajago baksa borok chajakya tamoni hingkha khe noni video o tamoni bagwi chubamani video mangphai ba noni video o tangwi swrwngmung amo hai mangphai update hai rok comment khailaio hingkhe nadi tabuk chini tripura haste o norok to saimano kharlaimani video sabni channel o bisi nukuk wngkha khe norok to saimano phiaba vidya no belai hamnai belai no hamari hamnai mario hambai mario omi deorma bwkha kahamsi chubao kokrwi bwkha kahamsi chubao hingkhe obono jora jora o jora nai tongnai rok haino comment khailaio tamoni bagwi omo hai video mangtubu tamoni bagwi omo hai kwbang khailai update hai rok salaio chwng nadi jora jora o chini je chugya borok chini tamhnai kwbangma chini tripura jwk chini debi rani no chwng chubbaikha phiaba debi rani tini langmano ariwi thangwi paikha tamoni hingkha khe bini jeta o rugini hamya wngma bai bo langmano mechani thangkha ohaikhe chini kwbangma tabuk chini tripura jwk khoroksa norok nukkhana monkey pox hinui mwkhango kwbangma bwthrai wngwi tongmani chini tripura jwk khoroksa chwng bono bo jisung mansa chubalaina nango tamoni hingkha khe bo belai no chugya wngwi tongkha tabuk naijagui maya wngwi tongkha rang puisa kwrwini bagwi chwng omo hai rok no nukha hwnkhe bwkhai yogo phiaba chini am hai rok ni gana o hwnkhe chini
गोबांमा MLA मन्त्रि होनजानाय थाङै बासायनो गोरै गोमाय थांफैखा बेयाव थांफैखा जरा नायथ'नो र' tei bojagani naitong sabaidi like ruriya punga like rina baidi narok akai jakpai khana na live stream naitongmani hingke khana hingke to norok thaiman sinai Tripura Idol season 2 gala rawon norok khana no audition puila nuklai 2025 ni jeta rwchabnai rokni tabo gala rawon jara tikijak rokni khana ni simi nuknai hingke final hingke to abo March ni 3 tarik de bukurjani hinai nono tei waisa hambai rio ani bagai khorang tisamani bagai oke ko kwrwi bidamani molsom kwrwi borokno chubamani abo abo ko kwrwi borokno chubamani abo to chawono phiaba baksa borok hingke chajakya kok samani se chwng nadi chubamani bagai belai no kaham sundan ko kwrwi hingke nadi chwng jephru chubachuk video rok tui phaio afuru rogo hingke chini video rokno ba nainai kwrwi amhai wngwi thango phiaba nangnuya video rokno chwng tubu khangkhe views kwbangma no phaio phiaba norok tini hwnwi mano views ni bagwi tini kok sai tongo cherai rok hwnwi norok ani video thangwi naidi puila video thangwi naidi chwng bomhai no video topic tui chwng news khlaikuk norok saimanai chwng kuno o jaga views ni bagwi kuno subscribe ni bagwi ang tini swjak ang kuno sayako chini channel no omhaike share khaidi chini channel no omhai khaidi hinai ang tini swjak kuno sayako phiaba naisagui naidi chwng kwbangma nugo je chini kami o hapkang khe chini borok rok chukya tabubo chwngno kwbangma lukurok chwngno call khai tongo phiaba chwng feel khai tongya wng tongo tamni hingka khe abo hingka khe omhai wngwi thangka je chini social media tui tongnai ba chini youtuber khai tongnai rok jeta kaisa samung ni no tei khoroksa samung khaiwi seklaima hai wngwi tongo tamni hingka khe naidi kwbangma chini Tripura hasteo chwng omhaike chubanai rok khorok bwswk tong naidi chini nai naikhe khe chwng khoroktam se hima hai chini puila hingka khe chini ani sei okora no ani dara da pohor norok bono to jotono saimano tei khoroksa hingka khe chini ani sei okora no chini da bishal aboni yago hingka khe ang borokni jeta samung kaham no nugui ang tini omhai samung no tui yapri seka Tripura Idol season 2 audition performance khaimani sabo no chajakha nung Tripura Idol season 2 audition performance khaimani sabo no chajakha nung acha ani tui hingke to ang sabno chajakha hingke to tabuk se saimanai sabni khorang kaham sabni khorang hamya tabuk jeta music bai rwchapur saimanai tabuk sujak tui hingke to tabuk sujak tui hingke to sabno chajaknani hingke to chini takhuk khoroksa norok to siri sini saimaya chini takhuk Benjamin kolai no ang chajagui tongo tei bukhuk jungni bisingo hingka khe norok saimana chini Sabunur Tripura hinai bono ang support khai tongo chini Sabunur Tripura o hingke bini kwbangma rwchabmung rok swijak tongo ba bo kwbangma rwchabjak rok tongo Tara like dan mai da chakha Rahul Devarma ko kwrwi mai chai paikha mulaibai Kailandak minat dara CHINI JORA news belai hambai oke kokori hambai MB village block official hor kaham manai bai hor kaham nanabo chini live stream phaima bagui kok hingke bai chini tako khoroksa Tripura Idol season 2 rwchap phaina bagui
tabuk chugia jorao lukurokno sakpang kaham totino ma koikha tam thingka ke chubasuk ma sanka bini kamini or jeta khumulung thai hayo phai audition rok phaina bagui nukhungo rang puisa belaino ma fahanjaknai rok chugiani bagui lukurokno chubasuk ma sanka phiaba lukurok bini bagui baksa comment hamya sika baksa to chubaino tongkha je bwkha nangjaknai rok khe chubaino tongo o comment hamya rokno tui ang tini kisa explain khaimani जों जेफोर सुगिया आफोरावबो जों चुबालायनो नांगौ तामहिंगाके जों जेफोराव हामिया अंका सिमिना जों चुबा सुकसानिया जों जेफोराव साकपां गाहाम चुगियांनि तंखे जों चुबा सुकमा सानो जों नायदि कायसा अबो आं सायाबार मा सासिनाय जेकुनु कायसा अफिसियेलनि तमरा हलेवनो दारा नरक वाइसा रो साबो बाय साबो बाय Sutaina naisa. Abo cerai rok. Abo deh cerai rok ni mung pogit thangka nakati. Cerai rok tamuni rong sai chalogui phayo. Chung jongbu jalo kok tuma thuna thangni thongma jorao. Chung borok no huri bel rekha. Fia ba bel rumana borok chung no askano bolong bising digini phayi thutai rekhamo. Chung tai kisan bagai bera digi chung sindari ma thangka. Cerai borokni boyes kabri ko prai 15 boskor rokongano amhai jorao baiti berailayo kwbangma chini mafa actually जों नायदि नायसिगोन नायखांगा chini mafa hanjaknai rok si dos kalayo boyes kabri ya sani no bike rok pairlayo gari rok pairlayo norok to yang khumulung jara khumulung area tongnai rok saimano kwbangma cherai rok tong khaiba haino bike rok motor lai rok mala nugu daily no sal brum brum yang te kes khe haino cherai khe laima rok ang sajak khuk mani khe Benjamin koloi tei Vidya mani oke kokkorei janjar sapotar he dana kokkorei janjar sapot khalaimani ke dat data notice by short ulang bo sub kilometer tam saka data notice by short nini comment buji manliya Aishuk Devarma official hi तेरी ओके hi तेरी बोलो क्या है बात है gangen adi amhai serai rok thok dana phaimani phiaba thok dana se phaiga tamni bagui bolongni kokhana belai no wan ma singsa जों phiaba borongni pocket rokno जों check khailia जों belai emergency जों tongmani bagui जों borokno kisa जों makoroi sikharoi जों thangpaikha kwbangma lukurok borokno thapra rini saka phiaba ang amhai rokno chaya wngui tongma jora phano ang borokno amhai thapra rokno musungya tamni hinkhe borok tini cherai wngui khasi yangui phano borok samung hamya lama wngkhana haibano जों amhai rokno thapra rokno musungya ang Saimia borongni bwswk jeratwi borok rungsrungui de tong srungya de tong abobo saimia borok sasai academy o pori tong hinui saujungno ge norok bojogni nai tongphabo sabaigari tini dara saiman tongkha dara good night love you okay love you stop mangolok Kukatipa hello India okay hello Bangladesh Bangladesh khagar sorry ni nai tongma bagui no belai no paiplia hambai I am Ram Malsom
nilika sajakgo. Tamsakabo ang ram molsom ninika sajakgo. Tamjan saka nilik tamabo nilika sajakgo. Nilika ni bung tu tong ba audition nai. Am to nilika nile nugiako. Ke norok acha norok jara nai tongnai rok norok phe sabuno bisi sajakok sabai gari do. Je tabo Tripura Idol season 2 galarao tigi jagrok no sabuno bisi norok sajakok phorang salai janjar kunu kokroi. Ke bwskangni 3 tarik tang final langnai staff ani oke kokroi. Ke bwskangni 3 tariko chini Tripura Idol season 2 final langnai. Ke norok a jorao phainai phaibedi jara naina musungnai rok ba naibebedi. Ke tongmungno nogo tongtui norok live rok naina musungke ke live rok nai tongmano. Tei kwbangma chini hasalni jara audition rok phainai rok no bo belai belai no hambai maro tamke tini nogo haino asugoi tonglayawi kaisa omo hai swrwngno hamjagoi audition rok phailai tonglaimani bagui belai belai no hambai borok no bo tamni ke kwbangma thaini borok rok phaiui o jaga tini audition rok phai tongo. Ke obo keno bwskang salabo chini tabuk kaisa norok nukha Tripura super league hinui TTADC hapang bwkhaktwi jeta songchai rwjakmani abo bo choli tong tabuk kwbangma khana abo bo tongo o jaga khumulungo khela khana chengjaknai north bai sobjon hinui chwng kisa khanao abo bo norok live bo nai tongmano khana TTADC ni Facebook page to norok nai mano. Hingke abono kok kwchanai oke kok bye bye do ang maisa grono do hor kaham kok kwrwi bikoloi nono bo paifili hambai asuk jora nai tongma bagui hingke bwskangni jeta chwng chini lukurok no chwng tamkhe chubalai mano chwng jesuk mansa tamkhe rang puisa bai chubai maya phano chwng borong bagui koktwma thum thumui phano chwng lukurok no bwsukjagui chwng chubai phunugui mano hinui chwng tini kok chaplaikha chwng bwskangni 9 tariko chwng chini Tripura Idol season 2 paimani yagolan chwng field nokharnai chini Tripura sarokni kami kami bo kami o tui ni bagui jwngjal bo kami o lamani bagui jwngjal chwng pura chwng norok no phunukgana aa dino hingke norok nai tongdi chini jora news no hingke tinini jeta update tinini asuk jora nai wngsunai jotono hor kaham haini hai khana malai phishinai jotono hor kaham.